Helo, fi di Sue Hughes, dwi'n chwarae Ethni Roberts yn y cynhyrchiad feddawr byd i ben. Braen ti mi wedi cael gweithio hefo criw o fyfyrwyr o Goleg Cerdded Drama Cymru. Mae mor braf cael gweithio hefo pobl sydd mor egniol, mor awyddus, mor ysbrydoledig. A mae hacwen nhw at y gwaith yma wedi bod yn eifed ac yn hynod o broffesiynol. Mae wedi bod yn bleser. A hefyd gweithio wrth gwrs ar gwaith Dafydd James, sydd wastad yn ysbrydoledig, ond byddwch yn barod am dipyn o her. Mae pob math o themau yn cael eu trafod yma. A dyna pam mae yna gyfyngiad oedran. Mae yna themau heriol iawn, dewch yn barod.